Telqeḥ. Allah yerḥem lwalidin. Ddud walu yuzzeɣ, intaha. Minzi yuzzeɣ, nẓa walu. Iwdan ur terrin ci, ifellaḥen ur terrin ci, ur xettfen ci. Ur xettfen ci. Taregzit ɣar-s ijj n qad ɣar 70, 60 sna ɣa tazzaɣ. Qa min as-fetḥeɣ i aytma Nnuṛ rqahwa. Rqahwa tabercent. Nnan aytmatneɣ ibeqqu-yin taberkent. Lmuhim aytma, ččanin aṣrafir, aqa-t win, aqa-t. Aqa-t. Win aqa-t qqaren-as aṣrafir, ččan d ameẓyan d akkuḥ. D akkuḥ aqa-t uxajaɛ. Ifeǧǧayen d tfensa. Bismillah, bismillah, a nadaf di čča n tfensa. Čča n tfensa, ak-s nadaf aqa-t wanita, ssagi tkumaṣi. Ruxa kifac aytma, ruxa ma nekkes kra, ma nṣṣaf nqa bismillah, nini c dduɛa, ma kifac qa ruxa turi qa ntaf ijj n čča ɛaḍim, itentama ɣ ijj n qbič, amux d akum-nni d aqbič ɛaḍim bezzaf. Iwdan ssukkan-nni s ruxum kan wanita ibeqquyen n tfensa, d aman d iwdan. Lmuhim, bismillah, qa ntaf gi čča n tfensa. Aqa-ckum ijj n taddart, d lbni aqdim. Yatqen ɣa cwin aqen ɣas. Tenna guẓ-itin s jdid. Simma, walakin tebni ucir. Lmuhim, cekka lak taruzi-tin am yadi wacwin am timeẓyanin. Amar hant, hant ucenni. Ɣanḥit d ijj n taddart nniḍen iɛawed. Tebna s uẓru d ucir aqa-t, walakin raḥ riṭin. Raḥ. Daniti bilmunasaba ɣas ci ḥaja n ǧǧuz mliḥ. Ǧǧuz tesriɣ, ǧǧuz daniti ɛad idda beɛda. Ɛad idda qa yu ci ḥaja min uxxam uxxam n lǧifafinat. La yetban mḥebba. Oui. Ad ig Ṛebbi lbaraka, ncallah. Xaṭer da ǧi daɣ aytma, tafeḍ ijj lmerfaq ɛumumi. D waɛid ak-s-tiha مركز متعدد الخدمات tafensa. Yeɛni متعدد الخدمات. Yeɛni ma yeǧǧi ci bu di tafeḍ diha. Mara d aɛezzu ruḥ tafeḍ bella tafeḍ ixeddem uytek. Tafeḍ diha nni d imɣayen, nni iɛgazen, nni cin rajat. Ila kid kis n ṭunubin, xunna hum rajat. Lmuhim, amux d akum la tafeḍ bella qa baqi lmarafiq lɛumumiya ɣani tirin cin daniti gi muwaṭin ɣani. Ma yeǧǧi cin ḥaja, tɛeẓẓmen, tfaj lmudda, ṣafi, yuqeɛ tma lfacal n ttesyir, ad ibelleɛ mani ad yeqqim ammen, ṣafi, reḥyuḍ, ad ixriq xwa, ccut kaɛbun, tɛejjuja, wa hakada. Wan ssiti mwani timarka ixeddem qa mliḥ, Allah iweffeqhum, netmenna-yasen ttewfiq. Iwa mara ibelleɛ ssiti ma tɛeẓẓmen bac ak-testafed danti ssakina, sawa s muɣasqan, muhim. Xlaṣ, waqt bda itweḍḍa min ɣayna ɣayt maḥnu, uqsim billah. Lla, sew, sew. Ura wanita aytma iẓɛeḍ. Iqseḥ, iqseḥ umcum, iqseḥ. Ha ttṣewwareɣ ɣyul, a xači ḥennu, ye. Maɛlic. La, la, ɣiwdan, la, la, ḥcuma. La, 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 acu zma tṣewwarem, la. Mi ma tṣewwar ya iɛgazen, neɣ s karti mɣayen. La, la, tṣewwar. Ur teddem ci ṣebḥant? Ruḥ, ma ɣad akin, ur s-tqerrab ci. Ur s-tqerrab ci, ṣafi. Ma teǧǧa mɛa teddem lqayc, wa teddem ijj n ɣyuč, teddem ijj n ɛeddis. Yafen, yafen. Yafen, iye. Yafen. Iswi-t qaɛ, iffud meskin ziɣ. Aqa da kman da aytma. Da kman dinna mu ɣas qqaren uɣyur, aqit. Deggen-as tami bac tma taf maca ikarrez, maca tma taf iggu, u ǧi tma. Akka tga buɛayyac nnac. Tsari waxa tciḥ nnuba d aḥeṭ ta bumday. Lmuhim, aytma, xeḍreɣ-d amkan di Taniti. Gi ma yeǧǧa win qqaren-as anu n Teɣzuyt. Anu n Teɣzuyt, ira yeǧǧa amezwar jebbden-t s yaman s usɣun, zeg sin ruxa, gin-as ɛedren tami n jmaɛt wa, gin-as taseqqifin, gin-as tibbarin, gin-as waqila pumpa, ssarin deg-s aman. Amkan-a, imi s-qqaren anu n Teɣzuyt, nisbet d amkan da Taniti rux gi Tfensa, qqaren-as Taɣzuyt i amkan da Taniti. Taɣzuyt qa tawi-d, mux kum-nniɣ, tiri d amuɣ tafeǧǧaḥt s waman, inna yemken az nhar taɛzur aman tazzen rɛnaṣer. Ruḥ yemken taɛzur neqsen rɛnaṣer-nni uẓɣen amya. U bilmunasaba ɛawed Taniti, daɣ aytmatneɣ ifeǧǧaḥen, tcu inna tmejjan, imen di iniɣ fayna, am d imɣayen am yiɛgazen. Yemken ɛad imɣayen tura xeddmen da xṭa, tsemma tafeɣ mejjan xṭa, inna xṭa zeg yiɛgazen. Walakin, tɣzam akk-is n tifaḥ d ameẓyan, tsemma ci n tḥamuct d ameẓyan d qeǧǧeɛ akk-is n imenday. Niɣ ci n ccab d ameẓyan iqeǧǧeɛ imenday, walu, tsemma iwdan-nni umɣar. Yeɛni, mac mi ɣa raḥen innay, ṣafi itraḥ kulci. Ata hu qqim ḥedd ɛad imejja imenday, ur iqeǧǧeɛ imenday ɛad. Daɣ aytma xeṭreɣ-d ɛad Taniti, tafeɣ Taniti ij n furru, ij n ṣala, n tcama ṭaɛan, tcama, aqa ḍewwat isaqat, iqebraqin seg ujenna, u dak nni yisem, nni walaw. Aqa truḥ, uzmaci, dak umina ma lɛami d isem gin ruḥ, ṣala i Taniti. Walakin tban tebbaḥ, d lemliḥ, aqa kstayan ḍawan d mwaḍ, ḍawan tcayen, tfensa d lemliḥ. Mara d arim dini texzam gir kasa, lkrasa qqimen am uxeǧǧin ula d ijma yeɛreẓ ula d ijma qerɛent. Manaya yadullu ɛala anna tsemma, am uxukum-nni, tnin ibeqquyen, iwdan drawc. Ṣṣraḥa, mira ɣar-aneɣ cin lkrasa-yin cin ɣar-aneɣ gi tcayen u ssixfin si tbuɛayyac. Niɣ ɣar-aneɣ gi tbuɛayyac, taf leqray ma uskuc, ijud yetɣimi. Walmuhim mliḥ. Wami tḥafaḍ xinat x lmumtalakat lɛamma, qa ij n ḥaca d lemliḥ. Taniti qa ɣa baṭaṭa ṭabuyt, u tessud ga, u tessud. Twarimt wala iqit, qa ɛad tiqraḥ i bab-ines. Baṭaṭa ṭabuyt Taniti imendi. Iḥamucen di kuḥna iqa ḥna gwana medrasa dɣan. Ij uqu iqit iga cicit n tgeẓḍen, yaḥ ad ixdem. Lmuhim, tcayef ckiri, wallah, min dak mayni. D aṣebḥan. Walakin min ur ǧin ci d aṣebḥan Taniti, lebni aqdim, lebni yucar, lebni yuẓru d ucar, neɣ lebni n lqareb, walu. Qa d udin n tsimma d llajaw. Iga. Ulaḥḍeɣ d acu n ḥaja nniḍen ɛawed taḥfant ur teɛjib ci. Taf ɣur-s cḥal n temwaḍ, taf deg-s lilbayɛ, yeɛni deg-s plaka lilbayɛ. Yeɛni d awan temwaḍ snuzayen ggwan xeggwan. Taḥ bennan gi din, taḥ Lḥusima, heggan Wejda, heggan ayen. Maɛa lɛilm anna tcayet ma uggi ci bezzaf, kic nḥeqq yudas. Ruxa turim ḍhayin iqit. Qqaren-as tqiccit n Nnaḍu. Tqiccit n Nnaḍu, is qqaren ḍhayin di ccit n iqit. Yemken tsemma tarin di wejna n Nnaḍu ɣan-s-iq, yemken itban-asen sis kulci. Am nna dinna n meskin qqaren-as. Ad nɛda ɣa mya turim di ḍhayin ɛawed tin iqit, ḍhayin qqaren-as Ɛezza Waccawen. Qqaren-as Ɛezza Waccawen. Netta f ij n tca gi Temsaman. Yamen gi Temsaman ma gi Nnaḍu. Di Zi Ɛezza. Yamen gi Temsaman, ḍabi di Temsaman, ǧwida iqerɛin tin, di Zi Ɛezza. Qqaren-as di Zi Ɛezza, d ayen taɛawed qqaren-as Ɛezza Waccawen. Accawen, ax accawen, was tsemma n icbatan, tsemma di jjbel n idura, gin am waccawen, ikaɛrayen iɣenḍɣaṭ, xsi tusemma, wazma kina, walakin Ɛezza-nni ur ssineɣ ci min tawi. Muhim, Ɛezza Waccawen, amkan da qqaren-as Taɣzuyt, anu n Teɣzuyt iqat, asa win i qqaren-as Aɣzan Drat, win iqat qqaren-as Tqiccit n Nnaḍu, kulci ta tmanya gi Tfensa. Aqa din taɛawed ij n lmerfaq ɛumumi, qqaren-as مركز التكوين والتنمية القروية. Seqsiɣ ij gma-tneɣ, nniɣ-as ma ixeddem ibellaɛ, inna-k la ixeddem mliḥ. Inna-k ɣer tseftuɣ ibellaɛ. Nniɣ-as wa d mliḥ, aqa tsemma tqal lmarakiz yina, lmarafiq lɛumumiyya yina, maci tirin gi tcani, tirin gi ḥaja, agi cin belda ɣa mya, tiri d mliḥ, d mliḥ i ssakina. Iwa, hant, hant ucin. Tura ma yetma qida gi cin saɛdun. Nitni isaɛdan qesḥen, txeyyren, ccten, teddmen, zeɛḍen. Walakin tameskint ij n ddiwca, aqa kki ɣa zgad ta. Ddiwca. Taniti qqaren-as Iwayit. Tag tfamya d Iwayit. Mras n iɣmas ina, mras n iɣmas ina. Mras n iɣmas. Zid. Iqqec mliḥ. Allah talim, Allah talim. Aywa, athella gi bab-inem. Neqqer-as imendi mliḥ. Cukran. Ruxa aytma xeṭṭeɣ-d ijj umkan, plaka-ya. Iqqa-k mara texsed a traḥed anda yeflan, niɣ a tcand ussat, ad tetbeɛed abrid-a wa. Naqi. Abrid-a wa nitay, iteffeɣ anda yeflan. Niɣ iteffeɣ ɛawed tcand ussat. Walakin tafed anda yeflan amezwaru, ɛad tafed tcand ussat. Reqqan ijj n iɛebbuten, zi ssin ɛad ruḥen tcand nniḍen. Ssa abrid-a qa ma s-tekki, qa ma s-tekki, ssa tekki. Ruḥ ad tebɛeɣ abrid-a wa. Ila ɣir win ruḥ sewwaɣ cay. Allah, wala qcina drifat. Tamam. Qa ma s-akka cuf tebɛeɣ abrid-a wa nitay. Ad afeɣ cwiya dagi tččar. Ad tafeḍ in ca Allah teffeɣ Busekkur. Ya Bumehdi, teksen. Wa tččar ya aytma, amux bakum nniɣ, gi rwext n rrbiɛ, gi rwext n tfeswin, itiri am jjennet. Aqa aytma ijj n taddart ruxa zgi d udin, d irifiyen, mi ɣa teǧǧa Dɣwafeṭ, necc neqqar-as Dɣwafeṭ. Tsemma ɣas pisu, tin g ujenni neqqar-as Dɣwafeṭ, s dayen s-tiri Dda Musa, walakin tani tuǧi Dda Musa, inna ma d xems nnayen. Ufiɣ d acu iḥenǧa d imeẓyanen tebɛen-ayi-d amin, nniɣ-as taqdamt, taddart Weẓru. Yak a menni? Weẓru. Wa ruxa ɣas cuma tessnem, qa ruxa nitni ruxa ḥita ma yeǧǧa nac, tamaziɣt, ssawalen tabeqquyt, nessawal ḍawaya, txuḍ ijj n lferq ckel. Amec ruxa necc qqareɣ-as qarreb, nitni qqaren-as qerreb. Qerreb, yak a man? Ih, qerreb. Qqareɣ-as ma taḥaṭa uḥum, qqaren-ak ana ḥanruḥ. Nruḥ. Allah ɛlikum. Maci xas cuma teqqimem ma tessawalem tamaziɣt. Ɣakum ad tsemḥem gi tmaziɣt-nkum. Ruxa taf sewwaḍ iḥamucen di kuḥna mya, walakin tura ad ten-ẓallen walidin-nsen, ur qebbren ca, inna ɣinat. Lidalika ur ǧǧin, aqa ruxa rebni wa d aqdim, wa niti. Wa tura rebni yuẓu. Tura d ijj n dewwar. Qa ibeqqu yeǧǧa d ijj n lḥaḍara, mɣa ddunit gi lweqt-ines. Ijj n 1000 sana, ma d 2000, ma mecḥal. Yemken tsemma qabel, yani, yeǧǧa ijj n lḥaḍara tameqqrant bezzaf. Ma kis nḍaḍ cina ayt Wayar, ma kis nḍaḍ ruxa ayt Tuzi, ma kis nḍaḍ ayna tanya. Irǧan d iqdimen furti. Aqa ijj n taddart nniḍen Weẓru ɛawed, ha. Tennadem. Aza kenni uma d mujtahidin malla. Tura imreḥ din g ujenna? Mux as-qqan i win? Qa traḥdi. Ih, qa traḥdi, min ideg, min ddawr-is, min ideg. Aman. Qqaren-as rmizab. Rmizab. Tura ma aytma rmizab, ha, iqa rmizab, ha. Rmizab, aqi. Ad wacu, aqi. D iqdimen, ad faṣ wacu tzahiq. Maɛlic? Ayyi. Ayyi, ruḥ qad taqdant. La, ma fi ɣar, nec fi ɣar. Ḍeḥken, ḍeḥken. Aḥamuc di kuḥni baḥna zi ṭṭqen wa. Ṭṭqen s ḍḍeḥ. Tenni daqsin? Yettettan wa? Yeqqan? Mara yeqqan, maɛlic. Qa xaydi nnufs rmaca. Turi, inni xda aqzin istan turi, he. Azqaq niɣ remraḥ Weẓru. Tami xiṭer nnas lemr li fay. Raḥ cek ḍaris niɣ raḥ nni, remraḥ Weẓru d afden din ukkes. Tmari qqan d izran, gwan, gwan tawin ḍaris g remraḥ Weẓru. Traq fend g Weẓru, kkes tfend. Ayi. Turi, wad manayin hini. Ad kemmreɣ abrid-inu g iḥamucen-ini. Ruxa aytma, aqad tixḍru tamzida, ruxa n Fensa. Ata tamzida d ameqqran qa, yak? Aywa. Walakin amkan da tanitin, qqan-as Zeqqa n Tawut. Zeqqa n Tawut. Walakin yemken taɛzel nnuṭq s amezwaru, qqan-as Azeqqa n Dawud, niɣ d Azeqqa, mi yemken d Azeqqa. Zi sin yuqeɛ teḥrif yisem-a. Yak, d tamzida, ucir, Weẓru d ucir. Qa min dahum qqacin aytma, necnin irifiyan. Tsemma tturat-nneɣ, nxeǧǧa ixef-nneɣ nnit, ntɛeẓẓa-t nnit. Ruxa d tamzida ucir a mmi, nɛiweḍ bac xas nḥafeḍ, ad t-nebna, ad t-nerr am uxreǧǧa. Steḥṭḥen baba-s kuci d ma sirin-d simma deg ujenni. Iwa, manaya. Tabeḥ manaya, la mliḥ, ur tuǧǧi d mliḥ, tsemma qa min deg lami d aḥfen, la. Qa walakin من الأفضل، كان من الأحسن، bnadem ad iḥafeḍ tturat-nni iǧǧan d aqdim ḥsen. Walakin amin ɛawed ḥsen zeg walu qaɛ. Wa mumkin ani ay kukkuḥen-inu qqaren-as inat Seqqa n Tawut. Ruxa kenniw ma iẓeṭṭmen ḥita. Ɛad tarim ssakenniw. Di Sriɣwa. Bu ɣas qqaren mumkin ma iẓeṭṭem kenniw. Lalo cum tsewwaɣ ci tsewwaɣ xinu zzaɣ. Turi? Qqaren-as Ayt Cɛayb. Akki huma ḥaǧin? Ala waḥi. Ha? Niṭar niqqi. Qa-k di niṭar. Ha? Lmuhim, aytma, twarim amkan-a wanita qqaren-as Ččar. Yak, amenni s tbarraḥen rux Ččar. Ɣa wan Tfensa. Twarim di ijj yifri diha, qqaren-as ifri n Tewrirt. Nnak tnuffuren diha, nitni beqqun qqaren-as tnuffuren. Nnak tnuffuren diha, g rḥarb-nni umi iǧǧa ɛad Sbanya icedd lmujrimin, icedd s ibuwaqiyen, nnak imjahden, ira tnuffuren diha g ifri-yini, qit, mi qqaren ifri n Tewrirt. Yemken rux Tewrirt, tesma Tewrirt, yeɛni d wiyaḍ. Ama ur ḥeqqeɣ ca menwa, ur ḥeqqeɣ ca ma. Ruxa ɣa nɛedda ɛad nkemmel Ččayeb, muxni qqaren-as Ččayeb, ma nqulu? Ayt Cɛayeb. Ayt Cɛayeb. Tsemma ruxa yina qqaren-as Ayt Cɛayeb. Yeɛni jeddi-tsen qqaren-as Cɛayeb, dɣa. Ɣasen da ijj n tesriɣwatin. Iwa, waxa, da ijj n tesriɣwatin. Tbarek Allah, twarim mic timeqqarin. Slama, slama. Slama. Aṣaweb axcab. Baxtxem. Ih. Twarim mic dak yuq, xas mella, yeɛni, tani cra ɣas yiri n lqurun. Ih, twari ɣas cra ɣas yiri n lqurun. Tgwad? Bis tgwad, tiri mexṣu jenna. Ntari si, ha, nugad si. Ugam di sɛi xir? Hey. Ɛad, zemmer iḥar muc n imeẓyanen. Imeẓyanen, wa qrac ameẓyan. Muhim, nenna-k aytma, ra cuf, xẓar di cek ṣwayd, nac. Waxxa cwiya buhliɣ cwiya, fehman? Qrac ɛad ameẓyan, waxxa twari ɣa irḥin am qrac ɛad d akkuḥ. Maca wa ṣwayd, ra dak, ra dinna. Nnak umi ḥamuc, nnak tarin tesriɣwat g ujenna, gwan-as deg uyyu. Nnas-as tura nca zaɣ ad g ujenna, zama zma. Maca mara nuɣ di tfekk malla. Maca ɣas wayd, cuf, aqmi ad txsar, danu ma ksidi malla. Afay? Bismillah. Jemma, nuɣ zi anta. Sif kamira swadda yessin. Qerbi, qerbi. Aywa. Bye bye. Awal wayt moj, maci dawi ass-a. Ṣafi, ṣṣufa kamira-nni. Aywa, nniɣ-ac, nniɣ-ac. Muɣas deg teffɣem ssagnu, d akkuḥ bezzaf. Nṭeffer. Yak. Iqqak ntari di, nteffeɣ ssya zuj-nni, amek nniɣ s d azda bezzaf. Ana ijj n lqird, uḥamuc wa yugad dagi. Yak, ijj n lqird. Ijj n lqird, uḥamuc. Ma mi siɣ win tinta ɣas n ttarix d ameqqran, ha? Aṭas n nɛawed, tbarek Allah, min ya. Min dak s-tgin gita? Tsalṭa tarim santum ssa. Aywa, tarin si ḥamucan. Xuntu d ma taẓim min maɣa. Ixsi cmu taẓim cay. Xemcen tibwan. Waxxa ibuɛ, maɛlic, mani ṭabiɛi, walakin kni xsun ṭaci bas, wala su taẓim cay, su ins, ṣafi? Tiḥtarem xas. Aqa yusiɣ-d ruxa ifri-nni mi hum ssiwreɣ iǧinay. Nnas ɛaksir. Tṣewwa. Madam ɛla ḥsab min qqan iḥamucen ikkuḥ, ruḥ iḥamucen ikkuḥ, tura ccayed nsen uṭiḥ. Nni qad ufan dak-s rejdud-nneɣ imjahden. Yemken ad tiri, zeɛma maci bɛid. Mu musa da tṣewwa. U fuq msik ɛad ijj n tḥamuct, nnas učma nnas zuḥ, ḥit imu tif bucuq zin. Nnak wassina, wassina. Fehmem? Ruxan cnin, ayt wayar nqas wassineɣ. Ibeqquyen wassina, wassina, wassina. Ay muxas qqanin iqerɛiyen ux ituzin qak wassineɣ. Wassineɣ qqan waqila ituzini. Muhim aqa ifinni wanitay, ad ḥak safeḍ ya ixer. Qimet akidi. Ruxa, ruxa aytma, aqay ad kumaṣiɣ ad riɣ da ugjenna. Bismillah. Ẓin ɛannay, in ɛannay di gi tesɛid, ur ɣ-tsin iqnun, ɣ-tsin zgi xu qeddim-nni. Aqa ɛawed gas nefs rfihim. Qa ɣayr ɛad uqzin. Bismillah. La, way, win cway, way, win. Wa, wan. Wa, wa. Wa, wan. Bismillah. D akkuḥ. U yuǧiɣ ci bezzaf ɛyixer. Mi zɛasni ra ɣzin tennit. Ɣzin timjahden. Turim, ha? D ameẓyan waya. Turim-id ma lla? Ruxa ad ḍḍaɣ. Ha, qam jjiɣ tilifun ittukaṭsi. Wellah, aytma, ɣa uǧǧuɣ 5 g tcehṛ, tifecka lmux gar lmuqiɛ-ines. Ruxa ɣa ɛbur, ruxa tazubac ad awḍeɣ ɣiya zik cwiya, inna tabu maday. Walakin am negguma ad sxiɣ. Lmuhim, ifri-nni ma yuf ɣi ǧini, qa d aswadda-inu. Ruxa s manca qa ixeṣṣ ujenna. Ha, qa mi s ufeɣ ɣi ǧini s tazga, amani s tazga wadda. Ha, qa mi s ufeɣ ssa. Ssa dagi yeǧǧa ifri-nni. Walakin cwiya ad ɛǧag ujenna dani, tay. Turim uxit lmenḍer ssa, aqal nzid anni. Tazeqqa n Dawed. Tazeqqa n Dawed, tazeqqa. Ufiɣ da ijj n tbit tfeckel tabit, acu tẓam. Xus ssineɣ ci mi teffeɣ. Nnan-i qa da ijj n tmezgida, qqaren-as tamezgida n Čča. Uxi Rebbi xaṭi ɣa bida itawi ɣas wa. Mi zemmer itawi ci n dda. Ipudi nqabel ak cu uqzin amya, iqseḥ cway, ur teqqinen cay. Akka ma sen-ṭṭmen ɣer anect netta. Acu ɣa iɛwer uxta ɛemran ak cu uqzin. Turim. Turim ad décor ma lla, cka d vitamia. Innu qas dina tawfak ssi tessi. Lmuhim, aytma, mux yetban iteffeɣ waqila da ɣa tčaw. Ih, la iteffeɣ ci n taddart. Ur teffeɣ, neɣ la, aja tẓa. Aja tẓa, aja tẓa, aja tẓa, qqimet akiday. Cka ddrubat ayina. Ruḥ ma d kkeɣ ssa, ma d kkeɣ ssa. Ma d kkeɣ ssa. Tma ruḥ, ggwa tɛqaba mi s-kkiɣ ik ṣṣbeḥ. Tma tci ggwa ciṭ n rebḥar, ruḥ la lɛaks. Tma rebḥar ruḥ tugjeɣt. Rebḥar ruḥ tugjeɣt. Waqila. Ssalamu ɛlikum. Lmuhim, aytma, ruḥ uriɣ-d da ɣa tča, axaṭer da qa mzid-nni da qdin. Dinna ufiɣ da ijj n temɣart meskina, nni qa tani qqaren-as ddhan d mzida. Nnak ta tamzida gi ǧǧan taqdint qaɛ, dani tigi d Fensa. Nnak ncin ɣus n taqir, nnak ɣas lqurun. Yeɛni d Fensa kulci, nnak waxxaten, d ifran, ira ǧaǧan dani tay, d arfiqin s kulci, ira tasen ǧaǧan dani tay, ira imɣaren d arfiqin, nnak ira jemɛen ccaḍ, kulci, tasen-d tma, tawin-as i tmzida titi. Ruxa nca d afɣar, ixer qanni qa tamzida d ɛaẓem, nna yetɛayar, ma staḥ tẓewwaḍ, ur ǧid lmuckil. Yeɛni, aqdem n tmzida d ayen tigi Fensa. Bismillah. Bismillah.